Цӕгат Ирыстоны скъолаты байгом кодтой нырыккон ахуырадон центртӕ «Точка роста», зӕгъгӕ, кӕй хонынц, ахӕмтӕ. Ифтонггонд ӕрцыдысты бӕрзонд технологон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм авналӕнтӕй. Ацы хъуыддаг къухы бафтыд «Современная школа» федералон проекты фӕлгӕты. Федералон бюджетӕй ацы хъуыддаджы фӕдыл рахай кодтой 16 милуан сомы. Ӕрӕджы ахӕм кълас байгом ис Уӕллаг Фиагдоны. Къутӕртӕ Аид абалц кодта уырдӕм. Цы базыдта, уый тыххӕй йӕхӕдӕг радзурдзӕн. Брытъиаты Георгий ахуыр кӕны дӕсӕм къласы. Йӕ хъуыдыйы дӕр нӕ уыд тагъд рӕстӕджы йӕ къухмӕ кӕй райсдзӕн къамисӕн. Куыд нын радзырдта, афтӕмӕй-иу скъолайы ӕппынӕдзух иста къамтӕ, исты мадзӕлттӕ дзы-иу куы уыди, уӕд. Фӕлӕ йын ацы аз фӕзынд хуыздӕр фадат. Скъолайы цы ног фотоаппарат фӕзынди, уый ныр у йӕ бар. Хъуыбадты Аминӕ та ахуыр кӕны фарӕстӕм къласы, уый та уарзы компьютерӕй архайын. Ӕппӕт ацы кусӕнгӕрзтӕ Уӕллаг Фегдоны скъолайы фӕзындысты федералон программӕйы руаджы. Техникӕ нӕм фыццаг хатт куы ӕрбаластой, уӕд нӕм тынг цымыдисаг фӕкасти. Ӕз куыд скъолайы фотограф, мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Мӕнмӕ дзы фотоаппарат дӕр дзы, квадрокоптер дӕр ӕмӕ скъолайы мероприятитӕ куы вӕййынц, уӕд мӕ бон у фотоаппаратӕй ӕмӕ квадрокоптерӕй акусын. Уый фӕстӕ ацы кабинетмӕ ӕрбацӕуын ӕмӕ ноутбуктӕй спайда кӕн ӕмӕ дзы скӕнын тынг рӕсугъд видео, кӕцыйы фӕстӕ рауадзӕм нӕ Инстаграм школьный страницӕйыл. Кӕддӕр мӕ къласы ма ацыдтӕн, Дзӕуджыхъӕуы цы кванториум байгом кодтой, уырдӕм ӕмӕ хъуыды дӕр никуы акодтаин, ома махмӕ дӕр ахӕм байгом уыдзӕнис, уый. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, программӕ «Точка роста» кӕй кусы националон проекты фӕлгӕты. Проект апарахат ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейыл. Уӕллаг Фегдоны скъолайы та байгом ацы аз. Скъолайы проекты разамонӕг Хӕсыгаты Айда куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ахуырдзаутӕ пайда кӕнынц ӕрмӕстдӕр ног технологитӕй. Ацы ран та нын ис цымыдисаг бынат. Ам архайӕм ӕнӕниздзинады цардыуаджы бындурон мадзӕлттыл. Куыд уынут, афтӕмӕй нӕм ис тагъд ӕххуысы кусӕнгӕрзтӕ, семӕ ма манекентӕ дӕр. Ныртӕккӕ Уӕллаг Фегдоны ахуырдзаутӕн ацы кълас у уӕлӕмхасӕн ахуырадон къабӕзтӕй сӕ иу, фӕлӕ дзы уыйадыл фадӕттӕ бирӕ ис. Принтертӕ, компьютертӕ, фотоаппараттӕ ӕмӕ квадрокоптертӕ, бӕлвырддӕр зӕгъгӕйӕ та ӕппӕт хъӕугӕ ахуыргӕнӕн кусӕнгӕрзтӕ, цӕмӕй сывӕллӕттӕ зонгӕ кӕной ног технологитимӕ ӕмӕ ма уыимӕ цӕттӕ уой сӕхи сӕрмагонд проекттӕ аразынмӕ дӕр. Уӕдӕ хистӕр кълӕсты ахуырдзаутӕ та зонгӕ кӕнынц робототехникӕйы сусӕгдзинӕдтимӕ. Скъоладзаутӕ ацы бынаты кусынц дыууӕ сахаты бӕрц, фӕлӕ дзы фылдӕр хатт баззайынц цыппар сахаты дӕр. Уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ сӕ фӕнды ног зонындзинӕдтӕм раст фӕндаг ссарын, зӕгъы Хӕсыгаты Аидӕ. Иу уӕлӕмхасӕн урок цӕуы дыууӕ сахаты бӕрц, фӕлӕ сывӕллӕттӕ ацы къласы бирӕ фылдӕр вӕййынц. Сӕ сӕйрагдӕр урочытӕ кӕронмӕ куы рхӕццӕ вӕййынц, уӕд ацы бынаты азмӕлӕн нал вӕййы. Сӕ ныййарджытӕ дӕр ма нӕм ӕрбадзурынц. Ацы ран ма нын ис промодизайн дӕр. Робототехникӕйы кусӕнгӕрзтӕ нын куы нӕ фӕфаг кӕнынц, уӕд ацы промодизайны фӕрцы принтерӕй рауадзӕм хъӕугӕ элементтӕ. Скъоладзаумӕ исты цымыдисаг хъуыды куы фӕзына, уӕд ӕй йӕ бон у виртуалон хуызмӕ рахӕссын. Ома, сӕрмагонд виртуалон кӕсӕнцӕстыты руаджы ахуырдзаутӕн ныр ис фылдӕр фадӕттӕ, цӕмӕй дыууӕ барӕн тыгъдадӕй ӕртӕ барӕн тыгъдадмӕ рахизой. Уыимӕ ма сывӕллӕттӕ цӕттӕ сты 3D-проектыл бакусынмӕ дӕр. Цы ног проекттӕ хъавынц бацӕттӕ кӕнын, уыдон та баст уыдзысты Куырттаты комимӕ. Кӕд ахуырдзаутӕм егъау куыст ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уӕддӕр ӕм цӕттӕ сты. Ныры онг Уӕллаг Фегдоны скъолайы проект «Точка роста» кусы гуманитарон-технологон хайады фӕлгӕты. Уымӕ хауынц робототехникӕ, промодизайн, ОБЖ ӕмӕ шахмӕттӕ.